Niin. Jatkamme. Niin. Millised esesse presentatsiooni strateegiat kasutavad Eesti YouTuberid enda kujutamiseks? Kokkuvõtte Eesti Lisimarju mulli bakalaureuste 2017 aasta Eesti YouTuberid teenese teaduse järg. Siis Eesti YouTuberid enda kujutamist. Lähekult 47-79 leht on siin. Lähekülge. Terve uute tulemus selgus, et Eesti YouTuberid on kinda põhjust eesmärgi videote tegemist. See juures on eesmärgi taja jooks muutunud. Kui Livingstone 2024 tõud välja, et sotsiaalmeedias tegutsemise võimaliks põhjusteks on enese väljendus võimalus sotsialiseeruma kokkuda kaasama loovus arenemine. Kõik intervjueeritud noored tõid välja sarnase põhjuseid lisades, et YouTube'is tegutsemise üks eesmärk on loomingulisust arendada ennast läbi videote väljendada. Sarnaselt on YouTube'is tegutsemise eesmärke kirjeldanud Chow 10.65, et YouTube pakub võimalust luua sisu, suhelda teistega seda tee sise arenda. Samas kes intervjuudest läbi mitte on korral nii-öelda vale eesmärgine raha teenimine või kuulsaks saamine. Marvika poikust 140 nimetanud, et mikrokuulsust üheks eesmärgis on populaarsuse kasvatamine. YouTuberid ei pidanud kuulsaks saamist ja raha teenimist peamiseks tegutsemise eesmärgiks, kui öeldi, et ideaalis tahetakse elatuda vaid videote tegemist auditooriumi meeldimist peeti samuti oluliseks. Kohvand 1959 aasta. Selgitanud, et inimeste on positiivse mulje jätmiseks vaja kasutada erinevaid tehnikaid. Näiteks võid intervjueeritavad välja, et nad üritavad videoid teha teadlikult huvitamaks, mõjuda energilisema ja avatumuna, kui nad ehk igapäevas elus on. Naissoost YouTuberid ütles, et kahe videot ees pööratakse tähelepanu ka välimusele. Ühe esinese esitluse strateegia tõid YouTuberid välja, et videotus püütakse jääda võimalikult ise endaks, kui näiteks vaba ja avatud olek meeldib auditooriumile. See, kas intervjuude tulemuse kinnitust asja, et lavada kuni liigub üha enam ette poole, kui kunagi pole võimalik saada ekraanil täielikku lavada, kus kõutse seppel 2021 samas on vii üks intervjueerita videotes esinemiseks valinud teadlikult karakteri, et YouTube kanalil oleks võimalikult vähe teda ennast. Kohtman 1959 B22 esitab selgelt inimene käitub erinevalt siis, kui ta on auditoorium nähtav ning siis, kui keegi teda näe, ei kuule ja ei näe. See tuli välja ka intervjuudest, et kuigi püütakse mõõda võimalikult autentse YouTube'is minana, jutumärkides minana, siis on asju, mida tehakse kaamerest esiti. Nad tõid välja, et videotes ei saa näidata käsitleda videotes kõike spektrum elus. Näiteks tõid välja, videote kaudu tahetakse mõjuda positiivsena ja seetõttu ei näidata negatiivsust. Samal ajal oli osad YouTuberite strateegiast teadlikult elu kurvemat ja negatiivsemat hetked näitamist mõjuda realistlikumalt. Samuti on üheks enesesitluse strateegist teadlikult osade tegevuste mitte näitamine, et maine ei saaks kahjustada. Näiteks pea intervjueeritud noore tehaks videotes alkoholi tarbimist seaduse rikkumiste sündsetute naljade tegemist isegi kui päris elus nad neid teevad. Kõik intervjueeritud YouTuberid tõid välja, et videotes teemaldatakse ropendamine, kuigi seda päris elus tehakse rohkem. Ehk intervjuudes selgus, et ka YouTuberite puhul identiteet kujuneb pidevalt mõeldes, kuidas konstrueerida virtuaalset identiteeti selliselt, et see oleks vastuvõetav. Teiste seas tuli, nagu tuli välja ka Manguse 20 magistri tööst käsitsus sotsiaalse kapitali kogumist sotsiaalsete võrgustika veebikeskkondades. Tama ei tea, mida peavad YouTuberist sotsiaalmeedias avalikuks ja privaatseks. Noorte jaoks on privaatsus see, kui võimalik kontrollida oma tegusid valikud ja üleslaaditava info sisus osaldes samal ajal online sotsialiseerumises Marvik Tihes ja Profit. Kümmekest nimed jätavad intervjueeritud YouTuberi kontrollitult ja teadlikult osa informatsiooni enda kohta avaldamata. Eks pidas nende puhul paiki Irvin Altmani käsitlus privaatsusest, mille kohaselt on privaatsus kui kontrollitud tegevus millegi varjamiseks siis enda kohta. Intervjueeritud tõid välja nii konkreetseid füüsilise elu detaile, telefon, number, kool, kodune aadress, kui teemasite tegevusi armuelu piduda käimine kurvemad hetke pere ja koolielu, mida ei taheta auditooriumiga jagada. Seega, üldist defineerita avalikuna seda, mida videotes näidatakse ja privaatseks seda, mida ei näidata ja ei taheta, et jälge, et privaatsust rikkuksid.
Seejuures pidas YouTube'i keskkonna puhul paika väide, mida Boyd kasutas Facebooki kohta. Nimelt ütles ta, et tänapäeva keskendutakse pigem sellel, mida hoida privaatse ja mitte sellel, mis vääriks avalikustamist. Kuigi Lange väitis, et igal inimesel on oma piirid ja ootust selles osas, mis on isiklik, siis oli, nii oli ka intervjueeritud YouTuberitel. Väide kaasaks, et noorede peaprivaatsust oluliseks ei pidanud intervjueeritud puhul paika. Pidem hoolisid nad väga sellest, milline informatsioon nende kohta avalikuse tead on, nagu seda kirjutas ka Marvik Ties ja Palf tei. Privaatsete oma, et te soovite olla YouTuberini ilma vanemate õpetajate nägemata, nagu kirjeldavad sotsiaalmeedia privaatsust just Marvik Ties ja Palf tei. Vaid privaatsust soovitakse jälitada enne kõik ka superfännide eest. Samast ei intervjueeritud välja, et paratamatult oli YouTuberini võimalik kellata täiesti privaatset elu, kui on teatud avalikus käib sellise eluga kaasas. Ja. Samuti kirjeldasid intervjueeritud, et hoolinivad lisaks iseenda privaatsusega sõprade, vanemate ja partnerite omast. Intervjueeritud YouTuberid teevad pidevalt tööd, et privaatsust saavutada. Samas ei ole olukorra kontrollimine lihtne, vaid vajab oskusi, jõudu ja teadmisi. Ka intervjueeritavate jutust selgust privaatsust on raske hoida, kuna auditoorium on pidevalt olvel. Intervjueeritud YouTuberid toonud välja tehnilisi iseloomuga strateegiad auditoorium piiramiseks, seega leidis minu tööpäeval kinnitust, et tehnilised strateegiad ei ole niivõrd kasutusel, kui sotsiaalse tehnika privaatsuse kaitsmiseks, nagu seda ütles Litt ja Harket Tai 2016. Rohkemaid YouTuber keskendud auditoorium püüdmise öeldi, et videot tehes luuaks sisu, see sobib kõigile nägemiseks ka siis, kui see huvi ei paku. Teda välja ka Litte Arvik Tai sõnul on üks populaarsem auditoorium piirjumise strateegiad auditooriumit huvi ära võtmises seda kinnitiski intervjueeritud. Näiteks üks sõnas, et tema ilmselt tema videoid ei vaata, kui nende sisu ei huvita teda. Samuti auditoorium piiramiseks tehti videoid, mille puhul öeldi, et teatud auditoorium ei saa videot sisust nii ehk naa aru. Eeldatakse, et inimesed tarbi seda, mis pole neile mõeldud. Intervjueeritud YouTuberid kirjeldasid, et lisaks privaatsuse onlainis tuleb tähelepanu pöörata privaatsuse offlainis. Mõnegi korra on isiklik elu detailide jagamine kätte maksnud, kui on pidanud YouTuberid täna vaatama, et fännid neid koduni jälitaks. Peamiste privaatsuse tagamise strateegiate on ehk käsitleti nii online kui offline strateegiaid. Näiteks toodi välja isikliku informatsiooni mitte jagamist sotsiaalmeedias tegevuste läbimõtlemist, telefoni on privaatimist, ringiga koju minemist ja reageerimist sellele, kui keegi on privaatsust rikkunud või selle ignoreerimist. Uuringus osalinud YouTuberid tõid välja, et nende kõigi privaatsust on rikkutud ja osalist seetõttu mikrokuulis ise on andnud selleks võimaluse. Suurimete privaatsuse rikkunutena toodi välja noori teismisi purjus inimesi, kelle ühe intervjueeritu sõnu puudub filter ja nende tunne häbi. Intervjueeritavate jälgiskonna liikmed käinud koduuksed, aga samuti jälitatakse neid, helistatakse ja püütakse teada saada kõike elu detaile. Selliste fännidega on YouTuberite sõnu küllaki keerunud, kuna mikrofonist taha neile allast öelda, et nad ei solvuks ja YouTuberist ei jääks vale mulje ja privaatsuse teema ei saaks liialt tähelepanu, kuna sa võid suurendada privaatsuse rikkujate arvu. Samas oli intervjueeritavaid, kes olid privaatsust rikkunud auditooriumi liikmetele öelnud kurjasti kardmata fännkonna kaotamist, kuna privaatsus peeti enne kõik oluliseks. 4.2. Diskussioon. Mõistega jutu märkist mikrokuulsus esmase kokkupuutel võib jääda mulje, et tegemist inimest, kelle on väike jälgiskond kitses ringkonnast. Tegelikus see on praegu erinevused traditsiooniliste kuulsuste mikrokuulsuste vahel üha vähenemise järgse 2015. Fännid arvu suurusjärgud ei pruugi enam üldse erineda seda seetõttu, et mikrokuulsused on jälgiskonna palju lähemal seisvad ja kätte saadavad. Teised on kuulsuste ja praktikas ei pea kuulsus olema keegi kauge augartus äratav. Termin mikrokuulsus peaks minna ennaku käsitlema lisaks sotsiaalmeedias tegutseva lähedase kuulsusena, kus mikrokuulsused lasevad endal vaatuskonna väga lähedale. Avavad end ja see läbi kasutajad suure auditooriumi. Teisena sotsiaalmeedia kuulsus kasutavad alateadlikult enda jutumärkis mikrokuulsustamise praktikaid, lubades samasamult auditooriumi enda hallatavate kanalite kaudu lähedale. Kui kuulsustamist saab näha protsessina, kus tavainimestest kujundatakse kuulsuseid suuresti läbi traditsioonilise meedia, siis YouTuberite puhul traditsiooniliste meediakanalite online uudiseportaalide mõju selles alles minu hinnangu pigem väikene.
peamiselt on Eesti meediakanad keskendunud YouTuberite fenomeni tutvustamise tervikuna. Usulaus 16.32.7 mitte üksik individi kuulsustamisele. Pigem on populaarse kogun suuresti sotsiaalmeedia sisene toimib erinevaid enesepresenteerimise strateegiat kasutades. Näiteks toimivad kollaabid ja oma sisu ristkasutus erinevate platvormidel. Pigem on tunde, et online meediakanalit hakkab kasutama YouTuberite loodavate sarnast sisu, et endale klikke ja jälgeid saada. Autentsuse püüdus on üks huvitavad läbivaid teemast töös YouTuberit tegutsemises. Mangus, see on 2010 sõnu kujunud mikrokursustes mulje läbi pideva töö ja virtuaalseid teidi konstrueerimist sellised tooleks vastuvõtav autoriumi seas. Pisut üllatava on selgus teabalust enamasti mõeldakse hoolikate enesepresenteerimisstrateegiatele, kui tihti võeti välja püütakse mõjuda võimalikult reaalsena, et autoriumile meeldida. Seejuures püütakse leida balanssi privaatsuse ja enese avamise piiril. Privaatne ja reaalne jutu oleks mina on see, mida sotsiaalmeedia jälgiskond väärtustab ja isenda kuulsustamisele aitab kaasa see, kui jälgiskond suudab mikrokuulsustega suhestuda, olla kontaktis ja teada isiklikke asju. Järgse 2015. Kuigi püütakse mõjuda autentset, siis tihti on see strateegiline tegevus. Seega võib öelda, et tihti ei ole jutumärkis ideaalne mina, YouTuberi jaoks ideaalne eeskuju käitumise või oleku poolest. Samas ollakse strateegilist ideaalse näiteks trenni motivatsiooni andmise või teadliku eeskuju puhul. Seega on võimalik eristada näiteks strateegilist ja juhuslikku käitumist ning autentset ja konstrueeritud. Strateegiline käitumine teadlik tegevus, millele mõeldakse videot tehes ennast võib YouTuber tahta esitleda kas võimalikult autentsena või konstrueeritud vastavalt ideaalidele. Autentsest strateegilist tegevus võib näha hetki, mille YouTuber teadlikult räägib näiteks enda läbielamisteks või tegemist on ilu teemal kõneleva YouTuberiga, silmub vahel kaamera ette ilma meigit näidata, et ka tema ei ole hommikut järgates pilti ilus. Konstrueeritud strateegiline on tegevus, kus teadlikult tahetakse mõjuda eeskujuliku ja ideaalsena. Näiteks näidatakse pidevat trenni tegemist ja tervislikult toitumist. Juhusliku tegevuse puhul ei ole enese esitlus läbimõeldud juhuslikult audientsed tegevused või juhtuda kogemata. Näiteks jääb taustale segamini tuba või ropendatakse videos. Üldiselt tegevus sellise videot vaataja pildukoga küllake raske kategoriseerida. Sinterviude põhjal võib näha küll taolisi mustreid. Samuti pruugi alati samasugused tegevus mahtud ühte kategooriasse. Vahe võib olla tegevust teadliku strateegilise otsusega ja teinekord juhuslikkusega. Privaatsustrateegid kasutamise puhul või huvitav näha kasutuse on nii online kui offline strateegid, ehk nad ei pea mõtlema iseenda privaatsuse kaitsmisel mitte ainult sotsiaalmeedias, vaid näha vajadust igapäeva elus kasutada strateegiaid. Siin on näha asja, et traditsiooniliste kuulsuste ja mikrokuulsuste vahel on piiri tägused. Ühest küljest see, et traditsioonilist kuulsust kasutavad tähelepanu saamiseks eneseesitluseks online strateegiaid ja vastupidi mõtlema mikrokuulsust sellele, kuidas väljaspool sotsiaalmeedia käituda ja mida teha. Ka privaatsuse mõtestamisel on mitmeid vastuolusid ja konflikte soovite ja reaalse kogemuse vahel. Kui näiteks auditooriumiga suhtlemist ja vahetud kontakti peetakse oluliseks, siis oli intervjueeritud, kes tegelikult tunnevad end ebamugavalt inimestega, kaasa arvatud fändidega kohtudes. Siin tuleb tähele panna asjaolu, et ükski intervjueeritud YouTuber end kuulsaks ei pidanud ja seega ei olda ilmselt peas arvestanud võimaliku fännide lähenemiskatsetega. Siin ongi ilmselt YouTuberit enda jaoks tunnetuse küsimus. Online saadatakse arvestada suurem tähelepanu, kuid reaalses elus võib see ehmatada. Jälgiskonna tajumine on oluline teema. Mikrokuulsused on tänu YouTube võimaluste kursis küll registreeritud vaatajate statistika, kui ema soovivad reaalses elus auditooriumis lisaks superfännidele olla ka näiteks pedofiilid või pervertid. Oma toost ideet tegemist tehakse küllaki turvalisena, just kui räägitakse üksikute sõpradele oma lugu, kui teise poole ekraani vaatab mitmed tuhandid silmapõrid hoolkselt igalt liigutust. Samuti tuli välja, tõest välja, et reaalse auditooriumile ei soovita mõelda seetõttu, et nii piiratakse enda loodavad sisu liialt, kuid vaid kujutletavast auditooriumist lähtumine sisuloomes, või tegelikult kaasa tuua hilisema konflikte. Ja nüüd jäätame pooleli ja lõpetame. Tšau!